Kak je zajec ostal bez repa? Tak su vam bili volk, lisica i zajec. Dogovorili su se da peju skup kopat na jednu krčinu. Vzeli su si jen čup meda da si boju pojeli da boju gotovi. A lisice deli su ga v sence. A lisica je štela da bi ona sama sav taj med pojela. Pa je jen zajec z njime kopala, pa se zmislila i zakriči. Ckuoj, a volk ju pita. Dujo te kam zove? Ckum v ckumovinu me zove, veli lisica. Odi, odi, pak se žuri, velio je volk. Lisica je prešla i pojela malo meda. Vrne se pa ju volk pita. Onda, kak ti se zetec zove? Spricedek. Opet su kopali i pak lisica ide. Ckuoj, a volk ju pita. Dujo te kam zove? Ckumovinu me zove, veli lisica. Odi, odi, pak se žuri, veli joj volk. Lisica je prešla i pojela malo meda. Vrne se pa ju volk pita. Onda, kak ti se zetec zove? Cridek. Opet su kopali i pak lisica ide. Ckuoj, a volk ju pita. Dujo te kam zove? Ckumovinu me zove, veli lisica. Odi, odi, pak se žuri, veli joj volk. Lisica je prešla i pojela sav med. Vrne se pa ju volk pita. Onda, kak ti se zetec zove? Zdelizek. I gdje je ona došla na zaj, bili su gotovi. I da si onda peju skup jesti med. Nema meda, Dujo je pojel med. Dujo je pojel med. Ja nisam, veli volk. Ja sam furt kopal. Nis ni ja, veli lisica. Ja sam v kumovinu hodila. Nis ni ja, veli zajec. Ja sam s tobu kopal, im si me videl. I ništ. Onda su rekli da peju spat. Pa boju vidjeli komu bu zriti med. V noći se lisica zbudi jer joj zriti med počne curati. Ona skoči i obriše svoj rit k zajcu i počne kričati. Striček, striček, zajcu zriti med curi, zajcu zriti med curi. Volk skoči, beži zajec, volk za njim. Beži zajec, volk za njim. I tak je na jednom drvenom plotu volk stigl zajca i odgrizel mu rep. I zato i den danes zajec nema rep. A ja sam bil tam i priča je van.